цӀийнан ден фамилия хьаэца йиш юй боху зудчун. Дала Къуръан чохь аьлла: «ادعوهم», аша цаьрга кхайкха, «لآبائهم», шайн дайн цӀарца. Масала, хьенех, минех кӀант аьлла. Цуьнан воцуш волу да вац, цуьнан цӀарца ца кхойкхуш. Цуьнан волу да вуй, цуьнан цӀарца кхайкха боху. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, мовла хилла Зайд бохуш волу. Мовла бохург мила ву аьлча, Делан Элчан лай ву иза, лай хилар паргӀат витинарг, цунах мовла олу. Цунах хӀун олуш хилла? Мухьаммад кӀант Зайд олуш хилла. Къуръан аят доьссина: «ادعوهم», цаьрга кхайкха аша, нахе шаьш кхойкхучу заманчохь, «لآبائهم», шайн дайн цӀарца кхайкха аша аьлла. И Дала Къуръан чохь боху. Юха хьадисехь деана, СаӀд ибн Аби Ваккъас дийцина хьадис ду иза. Делан Элчано элира аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من ادعى إلى غير أبيه», саго шен да воцург шен да ву алахь, «وهو يعلم», и хууш волуш, и шен да воций, ялсаманин хьарам хир ю цунна аьлла. И хьадис достоверный хьадис ду. Муха боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? Стаго шен да воцург шен да ву алахь, хуушехь, хаа хууш, и шен да воций, «فالجنة عليه حرام», аьлла Делан Элчано, ялсамани хьарам ю цунна аьлла. Ялсамани чу гӀур вац и боху маьӀна ду цуьнан. И хьадис достоверный ду. Кхечу къамелехь деана Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам: «فعليه لعنة الله والملائكة والناس أجمعين». Делан неӀалт хуьлу цунна, маликийн неӀалт хуьлу цунна, берриган неӀалт хуьлу цунна, аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен да воцург вуй, и шен да ву аьлча, и хуушехь воций. Юха кхечу хьадисехь муха аьлла, шен да воцург цо шен да ву ала, керстанал дина цо аьлла. Керстанал дина бохург хӀун ду аьлча, Дала шена дина дика дуй, оцунна инкаро йина цо боху маьӀна ду. Делан лаам бу хьан да, масала, хьенех хилийта. Делан лаам дуьхьал вогӀуш ву, ахь хӀун боху, хӀан, вац и сан да боху ахь, сан да и ву боху ахь. То есть Делан лаам хьо дуьхьал валар бахьана долуш. Кхетий хьо? Делан кхоллам хьо дуьхьал вогӀуш ву хьо. Иштта чӀогӀа ду, шен да воцург ву, и шен да ву алар. Ну, хорошо, и фамилия дона хьаэцар и дуй те аьлча, соьга хаьттича дац. Вай хьаоьцуш яц, бусалба динехь, зуда, масала, маре йоьду иза. Яхча шен ден фамилия юй, и лело езаш ю цо. Ю, цхьа а шеко йоцуш. Ну, хорошо, хьаэцна, масала, цо. Шен цӀийнан фамилия хьаэцна. Оцу кӀел йоьду те иза аьлча, соьга хаьттича ца йоьду. Цуьнан хӀун маьӀна ду, масала? Исаева Зарима. Цуьнан кхин фамилия яра, масала. Заримас, масала, маре ма яханехь, шен цӀийнан ден фамилия хьаэцна. Цуьнан цӀийнан ден фамилия Исаев ю. ТӀаккха кхуьнан хӀун хуьлу? Зарима Исаева хилла-кх. Но отчество хӀун ю цуьнан? Цуьнан шен ден цӀе ю-кх, а кхузахь бохург хӀун ду тӀаккха? Зарима Исаева. Зарима Исаеван нус ю бохург ду-кх. Зарима Исаеван йоӀ ю бохург дац и. И йоцу хьан хоуьйту аьлча, цуьнан отчество хӀун ю? Цуьнан шен ден йолу цӀе яц цуьнан. Цундела нежелательно эр ду ас, хьарам ду ала ваьлла вац со. ХӀокху кӀел йоьду ала ваьлла вац. ХӀинца вай дийцина хьадисаш дуй, цу кӀел йоьду ала ваьлла вац со. ХӀунда аьлча Зарима, Исаева Зарима бохург хӀун ду аьлча, Исаеван нус боху маьӀна ду. Исаеван йоӀ боху маьӀна дац цуьнан.